Siyempre. Ayan o. Ano ba sira? Sira. Tabutyo. Hindi, ito barbula. Barbula daw. Balawang puts oh. Ay no, kitang-kita mo. Tumukod. Tumigaw. Tingnan mo naman o, yung usok ko. Ay no. Nakainom pa yan. Sira yung motor ko, hindi may ari ang nakasira. Hirap. Yan o. Si Malupito yung mayos eh. Pre, vlogger yan. Gagi, overheat pala pare eh. Overhead. Di kaya ata naglalangis eh.